and is planning to increase production rate next year by 50%. The TBM 700 has become extremely popular both in the United States and in the rest of the world. Alors que s'aligne actuellement l'une des machines les plus volumineuses, on va dire ça comme dire, de l'A300-600, et sa silhouette particulière a fait qu'on lui a donné le nom de Beluga, cette forme de dauphin. Et cet avion est un dérivé, je vous l'ai dit, du moyen courrier d'Airbus Industrie A300-600. The A300-600 Super Transporter, very obvious nickname, the Beluga, since it looks somewhat like a dolphin, and is its derivative of the A300-600 passenger plane. It's used by Airbus Industry to carry sections of the Airbus aircraft, produced at the Airbus Industry partners plants around Europe, to the final assembly lines in Toulouse and Hamburg, and shares the same fly-by-wire control systems that the rest of the family have, and thus gives this aeroplane quite remarkable handling characteristics. Et pour tous ceux qui d'entre vous ont un appareil photo ou une caméra, bien profitez-en, parce qu'il n'est pas fréquent de voir dans le ciel du Bourget, dans un ciel bleu d'abord, et dans le ciel du Bourget d'autre part, une machine comme celle-ci. Le Beluga est utilisé par le consortium européen Airbus Industrie pour transporter des tronçons ou des éléments d'Airbus de leurs différents sites de fabrication vers les chaînes d'assemblage finale de Toulouse et de Hambourg. Mais Airbus Industrie utilise 4 appareils de ce type, un 5e exemplaire étant en construction. Pour le transport de charges de grande dimension, et on peut citer parmi celles-ci les éléments de la station orbitale Alpha ou encore l'acheminement d'une station de purification d'eau vers la Chine. Mais l'avion qui vole en ce moment devant vous a une marque particulière sur le fuselage, vu qu'il a convoyé en début d'année le célèbre tableau de Gênes de la Croix, un tableau de grande valeur, vous vous en doutez. Ce tableau, vous le voyez figuré sur le fuselage de l'avion. Il s'agit de la liberté guidant le peuple, qui a été exposé à Tokyo dans le cadre de l'année de la France au Japon, pour une exposition. And in addition to their work for Airbus Industry, these airplanes large. Et venant par la gauche pour le bonheur des photographes, passage basse vitesse, basse altitude de l'A300-600 ST Beluga, sur lequel figure une reproduction de cette œuvre d'art, La liberté guidant le peuple, d'Eugène de la Croix. Je vous rappelle que le consortium européen Airbus Industrie réunit Aérospatiale Matra, British Aerospace, Daimler Chrysler Aerospace et CASA en Espagne. Et à bord de cet A300-600 ST Beluga, 3 hommes, dont Patrick Baudry. Patrick Baudry a commencé sa carrière dans l'armée de l'air et vous savez qu'il a fait partie. The Beluga from Airbus Industry, and Airbus Industry is a consortium which brings together Aerospatiale Matra, British Aerospace, Daimler Chrysler Aerospace and CASA. And the Beluga was flown for us today by Patrick Baudry, the French astronaut, Lucien Bénard and Bruno Vigo. Alors qu'a décollé l'A340, le seul quadriréacteur long et très long courrier produit par Airbus Industrie. Cet avion a été lancé en juin 87 dans le cadre d'un programme conjoint avec le biréacteur A330. Some excellent photograph opportunities this afternoon to see these very unique aeroplanes close up in beautiful blue skies. And we've just seen the A340, the large, very long and long-range 4-engine aircraft from the Airbus Industry. The A340 was launched in June 1987, together with its twin-engine sister, the A3. Avec une part de marché de 51% en 98. L'A340, présenté en vol aujourd'hui, est piloté par Claude Lelay avec Armand Jacob et Bernard Camps. C'est un A340-300 équipé de réacteurs CFM International CFM 56-5C4. Il peut transporter 295 passagers dans une configuration standard à 3 NAS et sur des distances allant jusqu'à 13 500 km.
La 340 sera aussi disponible dans les versions 500 et 600. La 340-500 pourra franchir 15 750 km en transportant 313 passagers en 3 classes. Et la 340-600, lui, de 380 sièges, aura une distance franchissable de près de 14 000 km. Ces versions équipées de réacteurs Rolls-Royce Trent seront mises en service en 2002. Regardez venant par la gauche, cette A340 pour un passage basse vitesse, superbe et majestueux. And from the left, a low-speed flyby of this very elegant airplane demonstrating the skill and the technique used with the fly-by-wire system. And in service since 1993, the A330 and 340 have won some 530 orders, leading the market with a 51% market share in 1998. The A340 flown here today is captained by Claude Lillet, together with Armand Jacob and Bernard house configuration, and has a range up to 7,300 nautical miles. The A340 is currently the largest aircraft of the Airbus industry family, the first member of which was launched during the Bourget Air Show 30 years ago. Since then, Airbus industry has obtained more than 3,300 orders and delivered more than 2,000 aircraft to some 170 operators, becoming the other large supplier of civil airliners. Et c'est parti! Venant de votre droite, le monoréacteur de combat multirôle de Dassault Aviation Mirage 2000. On the right, the single-engine combat aircraft from Dassault Aviation, the Mirage 2000. Optimisé pour les missions actuelles interopérables. RAFALE, the new generation multi-mode combat aircraft from Dassault Aviation. Modéré, discret et très maniable, le Rafale commencera à équiper les forces aériennes françaises dans le début du 21e siècle. The first to take off is the C295. It will be followed by the CN235-100, and bringing up the rear, the smallest of the three, the C212-400. Et ces trois appareils, C295, CN235 et 212, représentent les dernières évolutions des avions de transport produits par la société espagnole CASA. Quant au CASA 295, c'est tout simplement le plus récent des avions de transport militaires de cette société. Et le fait qu'il utilise beaucoup d'éléments du célèbre CN235 contribue à augmenter l'efficacité tout en réduisant ses coûts d'exploitation. These three aircraft represent the latest state of evolution of CASA's military transport aircraft family, in line with market requirements. The CASA 295 is the latest development within the CASA. Mirage 2000 sera suivi dans quelques secondes par Jean-Marc Gasparini sur le Rafale B01 et de Denis Garnier sur le Rafale C01.
Puisque nous parlons du CASA 295, vous avez pu constater ses excellentes qualités de décollage. Son train particulièrement robuste lui permet par ailleurs de pouvoir se poser sur des terrains non préparés. Quant à la soute de cet avion de la classe des Typhon, c'est la plus vaste. The cargo hold of this 10-ton aeroplane is the largest in its category, and this feature, together with the installation of the sextant top-deck avionics, makes the C295 an excellent. Les autres machines, les deux derniers cargos militaires produits par CASA. Il s'agit du C235, c'est le plus gros des deux. It's flown by 31 customers, including the French Air Force, with the highest standards of reliability. The main characteristics of the CN235-100 are the improved power plant to the state-of-the-art. The C212-400 includes new avionics with an APIS cabin, an integrated engine display system, new versions of the Allied Signal TPE. Le C295 piloté par M. Bourget, puis le CN235-100 piloté par M. Martinez, alors que s'apprête à s'opposer derrière en tout dernier le C212-400 piloté par M. The C235-100 flown by Mr. Martinez, and the airplane just touching down now, the C212 Series 400. Performance agile combat aircraft optimized for the air superiority role in both beyond visual range and close combat scenarios, and with a comprehensive air-to-surface. Typhon est propulsé par deux réacteurs J200 développés par Bourget, consortium composé de Rolls-Royce, MTU, Fiat et ITP en Espagne. Le radar EC90 est aussi produit en coopération européenne par les sociétés FIAR. And another newcomer to the Bourget Air Show. The airplane taking off is a optimum cost-effective solution for the training role. Et des années d'expérience dans l'étude de la fabrication d'avions de combat ont donc abouti à la réalisation par minute. Pour les connaisseurs, ça fait 4500 pieds minutes. And the very remarkable climb performance of the DO328 jet demonstrated immediately after takeoff. The climb in fact exceeds 4,500 feet per minute. Ce Fairchild Aerospace 328 Jet est une version à réaction du biturbine de transport Dornier 328, dont un exemplaire est tout de comfort, outstanding operating economies and jet-like speeds. Et la petite surprise maintenant va nous venir de Suède, mais non pas par la gauche, mais par la droite cette fois-ci, puisque s'apprête à décoller le monoréacteur de combat suédois Gripen. From the right, the advanced fighter, the Gripen. Medium-sized wide-body transport with contra-rotating saber blades prop fan engines, which generate a very characteristic engine noise. Et avec ces prop fans, on se croirait revenu au bon vieux temps des gros moteurs à piston de la Deuxième Guerre mondiale. Ouvrez grand vos oreilles, un vrai régal pour les passionnés d'aviation que nous sommes tous. Cet avion est produit par le consortium russo-ukrainien MTA, Medium. The Antonov 70 from a Russo-Ukrainian consortium, MTA, medium transport aircraft, and it's a new generation short takeoff and landing tactical intermediate range military airlifter, which embodies the most advanced transport aircraft design features. This is in fact the very first aircraft powered by prop fans
And composites are widely used in the airframe structure, and all the systems are controlled by computers. La structure de cet appareil fait largement appel à l'emploi de matériaux composites et tous ces systèmes sont contrôlés par ordinateur. L'Antonov 70 est présenté en vol aujourd'hui par un équipage ukrainien formé du capitaine Alexandre Galunenko, chef pilote de la société Antonov, et du pilote d'essai Viktor Gorovenko. The Antonov 70 is flown today by a Ukrainian crew formed by Captain Alexander Galunenko, Antonov's chief test pilot, and he's assisted by another Antonov test pilot, Viktor Gorovenko. La consommation est de 26 grammes de kérosène par kilomètre pour une tonne de charge transportée. A low-speed flyby by the Antonov 70, which can be fitted up for container transport. We have a metric ton of goods over a distance of 1 kilometre, or if you prefer it, half a pound of fuel per nautical mile per long ton. Aux avions du monde. Not only the heaviest and largest aeroplane of the Paris Air Show, perhaps also in the world, since with its bigger brother, the 224 from Antonov, it represents the largest in heavy freight transport aircraft. Et à l'atterrissage, l'Antonov 70 qui va effectuer devant vous un atterrissage extrêmement court grâce à 3 systèmes de freinage indépendants, les spoilers, le passage. Regardez à la masse de 75 tonnes, atterrissage extrêmement court de l'Antonov 70. And a demonstration of the very short field landing that the Antonov 70 can perform at the weight of some 87 tons due to 3 independent braking systems, spoilers which are deployed, prop fans which can be set in reverse thrust, and the application of the wheel brakes on the multiple bogies. And these 3 independent systems make the Antonov able to brake on any type of surface, concrete, soil, sand or ice. Mais Nigel, revenons à notre monstre, l'Antonov 124, dont la charge marchande peut être comprise entre 120 et 150 tonnes. Et les portes de soute avant et arrière de cet appareil at 21,500 kilometers. L'Antonov 124 peut opérer de façon totalement autonome à partir de terrains sommairement aménagés. The Antonov 124-100 can operate self-sufficiently all over the world from unsophisticated airfields. And this feature is appreciated by shippers and the air cargo community in general. The aircraft is widely used by the United Nations for the delivery of humanitarian relief shipments. On the Ukraine. Only new aircraft available today, meeting the needs of the growing 100-seat market. Sa forme vous dit certainement quelque chose, puisqu'il est directement issu de tous les avions de la série des McDonnell Douglas, des C9, MD-80, etc., etc. Et celui-ci, en fait, était le dernier avion conçu par McDonnell Douglas à Long Beach. Il s'appelait MD-95, mais lorsque cette société a été absorbée par le géant Boeing, c'est l'avion, à l'extérieur comme à l'intérieur, un niveau sonore qui offre aux passagers un confort incomparable. Et ce niveau sonore correspond d'ailleurs tout à fait au marché européen. Propulsé par... Au niveau de fiabilité, performance semblable à celle des jets légers, avec une exploitation extrêmement bas. Tels sont les caractéristiques de ce TBM 700 qui peut remplir des missions variées, telles que les missions d'entrée. Tu me dis s'il y en a un autre qui décolle, hein. All 3 are virtually identical, but differ only by the length of the fuselage. Share maximum commonality and can be flown by the same
This commonality is never specificity. Il y avait 320, 340. À 319 là. Ouais, mais il y a 4 ans, il y en Ouais, avait à 340, mais je sais pas s'il va décoller là. Je voudrais bien, mais. Le 320 est le premier avion de cette famille à avoir été mis en service. C'était en 1988. Cette famille d'avions connaît actuellement un très grand succès commercial. Comment même, puisque quelques 1200 appareils de cette famille ont été commandés par 123 compagnies aériennes dans 5 continents et que quelques 600 Ouais, salut! l'appareil que vous voyez Qui c'est qui passe devant là? c'est aujourd'hui par SUKHOI. C'est un appareil de développement, il est propulsé par 2 réacteurs V2500 International Aero Engines, mais il peut également recevoir en option des réacteurs CFM56 de CFM International. The A320 was the first member of the family to enter airline service in 1988, and it is very successful in the marketplace. Some 1,200 orders have been placed by more than 60 customers worldwide, and some 670 have been delivered. Alors que The revoilà A319 is in front of us, is flown today by flight test pilots Bill Wainwright and Richard Bonnier. The aircraft itself is a development machine and it's powered by sur la droite, on avait, non? 2,500 engines from Là, les machins, les International bâtiments. Aero Engine. But the 319 is also Bah, justement, on aurait ouvert pour payer. CFM 56 engines from CFM International. Et le bon avion. C'est la 319 que vous voyez effectuer en ce moment un passage basse vitesse, comme tous les autres avions. Les dernières innovations technologiques permettent notamment de réduire considérablement la consommation de carburant et surtout de constater le bruit. Ces avions sont très silencieux, ils sont très respectueux de l'environnement, ainsi que des riverains et des Like the other members of the Airbus industry aircraft family, the A319 benefits from the latest technical innovations, which permit considerably reduced fuel consumption and noise. No doubt heard. Minou, ça va, tu l'as vu, tu l'as vu. Il reste un quart d'heure sur le même avion et après. Et là celui-là. Avec Marie? À 340. Ça fait grand pour une ISO. Alors que revoilà le 340. Ah là là, je suis content. Je suis satisfait de voir de la 340. Et 2 cylindres en ligne, 3 personnes sous le capot. Tentez-toi parce qu'il pousser les est. pédales. Non, connaître. On va savoir qui est enregistré. Ah, nous remarquions un léger fuite arrière au niveau du fuselage. On ne sait jamais ce qui peut se passer. Alors que les pilotes sautent en marche. Cela ne nous regarde pas. Depuis que Jean-Michel Écoutez ce qu'ils disent. Blue Boy Show, cela faisait 2 ans qu'il aurait des problèmes avec sa femme. Cela de... Il t'a fait coucou, Marie. Il t'a fait coucou. Il attend que tu lui répondes. Ah ouais, parce qu'il m'a fait comme ça. Le coup des ailes, tu rigoles? Ces avions sont tous dotés de commandes de vol électriques. Au cœur, vous avez rien, moi je dis longue vue. Une très grande solidité qui leur permet d'être Regarde, t'as vu, par les quand mêmes il électrons. tourne, il relève le bout. The A340 is the first very long-range aircraft ever built in Europe and has a range up to 15,000 kilometers. It can, for example, fly non-stop from Paris to Santiago de Chile or from Paris to Jakarta. And it offers C'est vrai, Jean Kéoué, c'est un réseau. 295 passengers in a three-class layout. Oh, mais ouais. Regarde-moi ça un peu. Il s'échappe pas encore. Ah oui, Marie, je me bois. Et superbe illustration de l'utilisation de commandes de vol électriques sur cette A340. Et bien vous allez maintenant voir un passage basse vitesse de l'ordre de 102, qui représente à peu près 185 km/h. Un passage à forte incidence qui est bien en valeur
les avantages des commandes de vol électriques. And next to this very elegant display by the A340, the low-speed characteristics, a low-speed flyby at some 100 knots and a high Sur les 53. demonstrates the Oh là. efficiency of the fly-by-wire flight control system. Là, j'ai joué aujourd'hui dans le ciel Bourget, la 340 Airbus Industrie, devenu, je me rappelle, par toute l'air. Sur les pistes. J'ai un petit coup, mon garçon. Ouais, vas-y, ça me fait du bien. Oh, femme des contracts, c'est des mux. Oh, Voilà, voilà. ah ouais. Ah, vas-y, fais-le le film. Oh, arrête. Voilà, arrête, tu la gardes. Je la regarde. Oh, tiens, non, De 8335 km avec 8 passagers à bord. Des passagers qui voyagent dans des conditions de confort et de sécurité jamais encore obtenues. Par rapport au facteur de tourisme cet avion sert essentiellement sur 3 points. D'abord sa motorisation, puisque ces nouveaux moteurs PME 731-60, la ligne signal, sont plus puissants et plus économiques que se monter sur son aîné. Ensuite, sa capacité de carburant qui peut augmenter de 750 kg. Et enfin, son poste de pilotage entièrement modernisé qui est organisé maintenant autour d'une appli comme est ouais, la Primus de Nice. C'est un sacré barbecue. Mirage 2000 with the full CFR RDY.
en vol du RAFALE ici dans sa version biplace, le B01. Elle nous est présentée, cette version, par BELUGA et l'avion, comme vous pouvez le constater, elle est présentée en version lourde qui emporte 3 réservoirs supplémentaires de 2 Demande à Paul qui prépare l'autre cassette et puis l'autre batterie. Et tu demandes à Paul qui prépare l'autre cassette et l'autre batterie, s'il te plaît. Le réacteur de combat de nouvelle génération est poussé par 2 réacteurs double flux, des réacteurs construits par la SECMA, M88-2. Vous avez constaté avec poste ce qu'on vient de dire tout à l'heure. Et le poste c'est 850. C'est parce que ça va vite.
pas cracher dedans. Hein. Ah, ça y est. Ces réacteurs sont des réacteurs à basse combustion originaux, développant en 7,5 de poussée chaque. Je vous rappelle que le potentiel de reflecteur de cette machine est composé de Avinia Aerospace, British Aerospace, CASA et Internet Aerospace. The Eurofighter is fitted with the ECR 90 radar from Euroradar with the consortium of Mirage, Indra, Telefunken. Ouais, c'est pour la batterie Eurofighter Consortium is a joint venture between Alinea Aerospatiale, British Aerospace, CASA Spain, and Daimler-Benz Aerospace. Et le monoplace espagnol CASA, l'avant-dernier construit, est visible sur l'exposition. The Eurofighter we see flying here is